Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent la chaîne-agi n teqbaylit, Gâteau Firouz et Plat. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem une brioche lɛali-tt ayendin, xfifet, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Sɛiɣ dagi tlata lkisan d uzgen n lfarina, tlata lkisan d uzgen n lfarina ččuren. Sɛiɣ lkas uyefki yeččur, lkas uyefki yeḥman. Sɛiɣ rrbeɛ lkas n sskeṛ, rrbeɛ lkas n sskeṛ, yewwiḍ ara nnefṣ. Sɛiɣ diɣ dagi rrbeɛ lkas n zzit sans goût, yewwiḍ ara azgen. Sɛiɣ dagi tamellalt, sɛiɣ dagi taɣenǧawt tamecṭuḥt n lemleḥ, snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille, taɣenǧawt tameqqrant n yiɣes n tmettunt. Donc dagi la vanille tzemremt ad txedmemt icelman n lqares, tettas-d diɣ bninet. Donc sɛiɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt n lemleḥ, snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille, taɣenǧawt tameqqrant n yiɣes n tmettunt. Daxel usaladi-agi sɛiɣ snat tɣenǧawin timeqqranin n waman yeḥman. Donc ad nkumaṣi la recette. Donc ad s-nernu i tɣenǧawin-agi timeqqranin n waman yeḥman, ad s-nesmir iɣes n tmettunt-nni. Ad t-nerwi. Donc ad t-ǧǧeɣ 5 ama d 10 dqayeq, ad texmer iɣes n tmettunt-agi, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Voilà, akken tettwalim, tɛeddant 10 dqayeq, iɣes n tmettunt-nni d waman xemren. Donc akkagi ad ɣ-tishil ad d-tali. Donc ad s-nkemmel ayen i d-iqqimen, nernu ayefki-nni yeḥman. Ad s-nesmir zzit-nni, rrbeɛ lkas n zzit. Ad s-nernu sskeṛ, rrbeɛ lkas n sskeṛ. Ad s-nernu tamellalt-nni. Ad s-nernu la vanille, lemleḥ. Ad t-nerwi. Donc la recette-agi teshel, ur tettawi ara aṭas. Donc ad nkumaṣi ad s-nesmir i lfarina. Ad nregwi en même temps. La pâte-ines tettas-d xfifet. Voilà, donc melmi i nfuk akk lfarina-nni, ad tt-id-nekkes le plan de travail. La pâte-ines teffeɣ-d lqaqet mliḥ, tetteṭṭaɛ deg ifassen. Donc xemmemt-as, trucumt-tt s lfarina. Donc ad tt-nɛerk ciṭuḥ, waḥed 3 ma d 5 dqayeq. Teḥwaǧ aṭas n uɛrak. Sxemmemt ciṭuḥ ifassen-nkent. Ɛerkemt-tt akkagi ma tuɣal la pâte lisse. Voilà. Donc nekk ɛerkeɣ-tt yakan. Voilà, la pâte-ines lqaqet. Donc heggaɣ-d dagi saladier, rucceɣ-t lfarina. Ad tt-nsers ar daxel, ad testeɛfu, ad tt-nɣum, ad testeɛfu ssaɛa ama d ssaɛa d uzgen, ɛla ḥsab lḥamu n lḥal. Donc ad d-nuɣal ad tt-nfurmi. Akken tettwalimt a yessetma, tɛedda ssaɛa d uzgen. Donc yuli, la pâte-nni tuli. Ad s-nekkes lkaɣeḍ. Donc ad nedhen ifassen-nneɣ deg zzit. Syin ad tt-id-nekkes. Voilà, dagi ad tt-nfurmi. Donc ad tt-negzem les boules timecṭaḥ. Ad tent-nesseɛdel merra. Dagi akken i kent-yeɛǧeb, la forme i kent-iɛeǧben, xemmemt-tt. Nekk ad tent-id-xedmeɣ akkagi d timdewwrin. Voilà, dagi heggiɣ-d lmul, donc xedmeɣ-as zzit, ṛucceɣ-tt s lfarin akken ur ttṭaɛent ara. Ad nsiyi ad tent-nqeɛɛed akk dagi akka. Donc ad alint, mi ara alint, ad qeṭɛent akkit iman-nsent. Voilà, donc ad s-tent-nxemmem. Voilà, akken tettwalimt, nqeɛɛed-itent akk akka. Donc ad s-tent-nxemmem dagi, heggaɣ-d awraɣ n tmellal, mɛa d ciṭuḥ uyefki. Ad tent-nedhen akk sufella, akken ad sɛunt la couleur lɛali. Voilà. Donc heggaɣ-d sanuǧ, ad s-tent-nxemmem sufella sanuǧ. Ma yella ur tesɛimt ara, xemmemt-as ǧenǧlan, neɣ lkawkaw, ayen i kent-yehwan. Donc zemreɣ ad xedmeɣ akkagi lkawkaw daɣen. Sinon ma ulac, ǧǧemt-tent akken, xemmemt-as kan awraɣ n tmellalt, ǧǧemt-tt akken. Wagi d décor kan. Voilà, donc melmi tent-nfukk, ad tent-neǧǧ ssaɛa nniḍen ad alint, ad steɛfunt daɣen. Ad tent-nger ar lfur, ad d-ggant s leɛqel, waḥed nnefṣ n ssaɛa ad wejdent. Donc ad d-nuɣal ad tent-nkemmel. Voilà, yessetma, akken tettwalimt, la brioche dayen tewjed. Akken twalamt, swesɛeɣ mliḥ le plat, bɣiɣ ad tent-id-xedmeɣ ulint mliḥ. Donc akkagi i tent-xedmeɣ akka, wennɛent kan, swesɛemt le plat-nkent i wakken ur teččaremt ara d arekti daxel, ad ilint daxel am leqṭen. Donc ad kent-id-kkseɣ ad teẓremt yiwet. Voilà, attan amek i d-teffeɣ, xfifit ayendin. Donc akka yessetma, ma teɛǧeb la vidéo n wass-a, xedmemt-iyi-d j'aime, encouragez-iyi deg les commentaires. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.